Zaj tuaj tos poj niam Hmoob mus ua niam tais ntsuab rau hauv zaj teb chaws tau peb hnub peb hmos. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom nkauj muam phooj ywg txhua txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus puav leej tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Kuv zoo siab kawg uas lub sij hawm no peb tau rov qab los sib ntsib dua. Peb los sib ntsib nyob rau lub sij hawm no, kuv los kuj npaj tau ib zaj dab neeg yuav muab coj los tham. Zaj uas kuv yuav muab coj los tham nyob rau lub sij hawm no, yog muaj ib tug txiv yawg nws muab tham qhia rau kuv. Es lub sij hawm no kuv thov caw tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom nkauj muam phooj ywg uas nej los mus nrog rau kuv sib cog koom nrog rau zaj no. Lub sij hawm thaum pib kom los mus txog rau lub sij hawm thaum xaus. Thaum ub txawm muaj ib co kwv tij Hmoob, lawv tau los mus ua lub neej nyob rau ntawm lub zos Pha Las. Lub zos Pha Las no yog nyob rau ntawm lub nroog Noov Hej, xeev Xiav Khuam. Thaum ub ntawd peb Hmoob tseem tsawg tsawg, txoj kev tsheb leb xya los lawv twb tsis tau ua. Nyob kiag rau ntawm lub nroog Noov Hej los peb Hmoob tseem tsawg tsawg kawg nkaus. Thaum ub ntawd peb Hmoob los mus ua lub neej nyob ua sab ua sua, ib lub zos muaj txog li ntawm plaub tsib lub yim neeg xwb los peb Hmoob yeej nyob mus li. Hais txog rau ntawm lub zos Pha Las ntawd thaum ub nws yog ib lub pas zaj loj loj kawg nkaus. Tab sis tom qab ntawd cov dej nqhuab tag txhais tau hais tias zaj khiav tawm tag lawm, thiaj li muaj cov kwv tij Hmoob lawv tau los mus ua lub neej nyob rau ntawm lub zos Pha Las ntawd. Cov kwv tij Hmoob ntawd muaj ob niam txiv Hmoob tseem hluas hluas kawg nkaus. Ob niam txiv Hmoob ntawd nkawd sib kam los ua txij ua nkawm tau muaj li ntawm rau xya lub xyoos. Nkawd tau muaj ob tug me nyuam ua ke lawm. Ces muaj ib xyoos ob niam txiv Hmoob nkawd txawm mus xov tau ib lub vaj rau puag sab tim cov taw zeb taw tsua. Nkawd lub vaj ntawd thaum xub thawj yog xov los mus cog tsawb cog kab tsib, cog dib cog taum. Tab sis tom qab thaum nkawd xov tau nkawd lub vaj ntawd tau muaj li ntawm ob xyoos peb xyoos, nkawd txawm ho muab xov coj los mus tso ib co npua rau. Nyob kiag sab pem nkawd lub qaum ntug vaj ntawd, muaj ib co qhov zeb qhov tsua. Cov qhov zeb qhov tsua ntawd tej lub luaj kawm, tej lub luaj tsu, tej lub ho luaj li ntawm ncej puab. Txog lub caij ntuj los nag xya hli ntuj thiab yim hli ntuj ntawd, muaj dej tawm npau du das ntawm cov qhov zeb ntawd tuaj. Hais txog ntawm cov qhov zeb ntawd kuj tsis yog nyob qis qis, nws nyob siab rau theem pem toj zog lawm. Cov qhov zeb ntawd twb tsis hais txheej thaum ub, niaj hnub tam sim no uas yog xyoo 2018 2019 no, txog lub caij ntuj los nag los yeej tseem muaj dej tawm npau du das los mus teev kiag rau lub zos Pha Las ntawd. Ces lub sij hawm thaum ob niam txiv Hmoob nkawd mus xov tau lub vaj npua thiab nkawd cab nkawd cov npua coj mus tso rau ntawm lub vaj ntawd, txhua txhua hnub thaum yuav tsaus ntuj thiab thaum kaj ntug lawm, tus poj niam Hmoob nws kawm mus pub npua nyob rau tim nkawd lub vaj ntawd. Muaj ib lub sij hawm tus txiv nws tsis nyob rau hauv vaj hauv tsev, nws tau tawm mus hauj lwm rau txoj kev deb lawm. Muaj ib tag kis thaum pom kev kiag lub hnub pib tawm tuaj mus, tus poj niam Hmoob ntawd nws txawm mus pub npua rau puag tim nws lub vaj npua ntawd. Nws mus yog nws nqa ib lub thoob teg nqa ib co zaub npua nyob rau hauv. Thaum nws mus txog tim nws lub vaj npua, pom cov npua xwb kuj tsis muaj neeg tsis muaj dab tsi li, nws txawm mus pub nws cov npua. Thaum nws tab tom mus pub npua tag nrho nws tig loo yuav rov qab los mus tsev, ua cas txawm hnov muaj suab neeg sib sib tham nyob rau sab pem nws lub qaum vaj npua tuaj. Nws thiaj xav hais tias npab, leej twg tuaj mus dab tsi rau pem ne? Nws txawm lem kiag ntsia rov qab mus rau tom qub qab, ua cas txawm sim pom muaj ob tug tub hluas twb tuaj txog rau ntawm nws lub vaj npua lawm. Ob tug tub hluas ntawd yog cov neeg loj siab, ntsej muag dawb paug, zoo zoo nraug kawg nkaus. Thooj txhij thaum lawv peb tug sib pom, ob tug tub hluas txawm hu kiag hais tias, Nyob zoo uas niam tij, koj txhob rawm maj mus tsev, wb muaj hauj lwm xav nrog koj tham me ntsis tso. Ua rau tus poj niam Hmoob ntawd ib ce tuag tag, nws kuj ntshai kawg nkaus. Nws thiaj tau nug hais tias, Ob tug kwv, neb muaj hauj lwm dab tsi? Nej nyob qhov twg tuaj cas nej ho tuaj txog ntawm no? Ob tug tub hluas ntawd txawm qhia rau tus poj niam Hmoob ntawd hais tias, Niam tij, wb nyob rau txoj kev deb tuaj, wb tuaj qhov no wb raug kev txib ntawm peb txiv huab tais. Twb vim yog txiv huab tais tus tub ntxawg yuav poj niam lawm, txog caij txog nyoog peb yuav mus ua tshoob ua kos, peb tsis muaj ib tug ntxhais yuav phim mus ua niam tais ntsuab. Txiv huab tais thiaj kom wb tuaj nrhiav ib tug ntxhais mus ua niam tais ntsuab rau ntawm txiv huab tais tus tub ntxawg rooj tshoob. Zoo siab kawg wb tuaj txog qhov no, tab tom ntsib koj, wb los tsis pom qab yuav mus qhov twg thiab. Koj txhob xav li cas, thov koj pab mus ua niam tais Ntsuab rau ntawm peb txiv huab tais tus tub ntxawg Rooj Tshoob. Thaum ntawd tus poj niam Hmoob thiaj tau teb rau hais tias, Ob tug kwv, yog neb yuav kom kuv mus ua niam tais Ntsuab mas tej zaum kuv mus tsis tau, neb txhob xav li cas. Vim kuv yog ib tug neeg muaj txiv lawm, kuv mus tsim nyog lawm nawb mog. Neb mam li mus nrhiav cov ntxhais tsis tau muaj txiv, lawv thiaj li tsim nyog mus ua niam tais Ntsuab. Los ob tug hluas ntawd tsis kam, nkawd txawm los mus pe kiag, Niam tij, thov koj nawb, wb yuav mus ib qho twg los wb tsis pom qab mus lawm, thiab txog caij txog nyoog peb yuav mus ua tshoob lawm ces thov koj tses koj txhob xav li cas. Txawm li cas los koj mus pab wb raws li wb txoj kev thov. Yog koj tsis mus pab wb raws li wb txoj kev thov, thaum wb rov qab mus txog, ntshe txiv huab tais yuav cem wb kawg nkaus. Thaum ntawd ua rau tus poj niam Hmoob ntawd tsis pom qab yuav yig li cas li. Nws thiaj tau nug hais tias, Ob tug kwv, npaum li cas los neb yuav kom kuv mus xwb, yuav mus ntev npaum li cas thiaj yuav tiav kuv txoj hauj lwm? Ob tug tub hluas ntawd txawm tau qhia hais tias, yuav mus peb hnub peb hmo thiaj tiav txoj hauj lwm thiaj tau rov qab los. Ces haj yam ua rau tus poj niam Hmoob ntawd tsis kam. Tus poj niam Hmoob ntawd txawm tau hais rau ob tug tub hluas ntawd hais tias, Ob tug kwv, yog hais tias neb yuav coj kuv mus peb hnub peb hmo, kuv yuav mus tsis tau na. Kuv qhia rau neb hais tias tam sim no kuv tus txiv tsis nyob rau hauv tsev lawm, nws tawm mus nrhiav noj nrhiav haus rau txoj kev deb. Kuv tuaj no kuv tshuav ob tug me nyuam nyob rau tim tsev, kuv twb tsis tau ua tshais rau noj. Tshuav kuv tej qaib tej npua, yog hais tias kuv mus lawm tsis muaj leej twg pub. Tshuav kuv ob tug me nyuam, kuv mus lawm tsis muaj leej twg zov. Neb txhob xav li cas, neb mam li mus nrhiav cov ntxhais hluas tsis tau muaj lub neej tsis muaj dab tsi khuam siab, lawv yuav mus tsawg hnub tsawg hmo los lawv thiaj mus tau. Los ob tug tub hluas ntawd tsis kam, nkawd txawm hais tias, Niam tij, qhov wb tuaj ntawm koj no twb yog txiv huab tais kom wb tuaj taij koj, koj yuav tsum nrog wb mus xwb xwb li. Yog hais tias koj tshuav me tub me nyuam, tshuav qaib tshuav npua, tshuav qav tshuav num, wb mam li mus coj ib tug neeg tuaj ua koj tej qav tej num, tuaj zov koj ob tug me nyuam kom txog hnub koj rov qab los, koj puas yuav kam? Thaum ntawd tus poj niam Hmoob xav xav nws thiaj tias, Ab, ob tug kwv, yog hais tias cuaj los neb tsis tseev, kaum los neb tsis tseev, yuav kom kuv mus xwb xwb li no ces, yog neb coj tau ib tug neeg tuaj zov kuv ob tug me nyuam, tuaj pub kuv tej qaib tej npua, tuaj ua kuv tej qav tej num lawm ces kuv mus los tau kawg. Thaum ntawd ob tug tub hluas ntawd, ib tug nrog tus poj niam Hmoob ntawd nyob rau ntawm lub vaj npua, ib tug cia li nce kiag rau pem cov qhov zeb rau pem lawm, ua cas mus zoj xwb txawm siv tawm plaws rov qab tuaj. Thaum rov qab tuaj ua cas ho coj tau ib tug poj niam tuaj thiab. Tus poj niam Hmoob ntsia tus poj niam tuaj ntawd, thoob thoob tus poj niam Hmoob ntawd kawg nkaus, hnav khub ncaws ib yam, siab sev ib yam, rau khau ib yam, ntoo phua ib yam nkaus li thiab. Thaum tuaj txog ntawd ces cia li ua rau tus poj niam Hmoob ntawd ces yoob tag ruam tag, tsis paub tom ntej tsis paub tom qab. Tuaj txog ntua ob tug tub hluas ntawd thiaj hais tias, Niam tij, tus neeg no yog peb tus peb coj tuaj, coj tuaj zov koj vaj koj tsev, coj tuaj ua zaub ua mov rau koj ob tug me nyuam noj, coj tuaj zov koj ob tug me nyuam, coj tuaj ua koj tej qav tej num, tuaj pub koj tej qaib tej npua. Nws yuav nyob kom txog hnub peb xa koj rov qab los. Koj txhob poob siab ntawm koj lub neej, yuav tsis pub muaj teeb meem dab tsi li. Thaum ntawd tus poj niam tuaj ntawd cia li ncaj nraim mus tsawv nkaus tus poj niam Hmoob ntawd lub thoob, nqa kiag nws lub thoob ces hla plaws nws tus laj kab taug kev los mus rau puag tim nws lub tsev lawm. Thaum ntawd ob tug tub hluas thiaj hais tias, Niam tij, txog caij txog nyoog lawm ces peb mus. Ua cas mus ho tsis mus rau qhov twg, cia li nce kiag ntawm nws lub vaj npua mus rau pem toj mus txog ntua rau ntawm cov qhov zeb. Mus txog rau pem ces ob tug hluas txawm hais tias, Niam tij, koj qi muag, thaum twg wb kom koj rua muag koj mam li rua muag na. Tus poj niam Hmoob ntawd thiaj li qi kiag qhov muag. Thaum qi kiag qhov muag lawm ces ua cas hnov tuaj cua ntxiag, huab cua nrov vig vwg, nplooj hmab nplooj ntoos hlais rhij rhej xwb ntag. Tab sis mas tib ntsais muag xwb ua cas ob tug hluas ntawd txawm sis hais tias, Niam tij, koj rua muag txog lawm. Thaum tus poj niam Hmoob ntawd rua kiag qhov muag los mus, tshav ntuj nrig mus txog kiag rau ib lub teb chaws tshiab lawm lauj. Tiaj suab puam dawb paug rau pem tim ib ntsais muag mus tsis kawg, muaj xyoob muaj ntoo sib kuag, huab cua tuaj nrov xuav kab noog quaj zom zaws, paj hmab paj ntoo ntsa iab, me ntab me muv mas ya li les, kab npoj npaim tus daj tus dawb tus ntsuab tus xiav mas ya sib caum tsheej tshua rau ub rau no xwb. Thaum mus pom kiag li ntawd ces ob tug hluas txawm hais tias, Niam tij, tam sim no tuaj txog rau hauv peb teb peb chaws lawm, koj txhob poob siab nawb. Peb teb peb chaws los kuj yam nej teb nej chaws thiab. Ob tug hluas ntawd txawm coj kiag tus poj niam Hmoob ntawd mus ib nyuag ncua kev deb tsawm tsawv, ces thiaj mus txog ntua rau ntawm ib lub zos. Txog rau lub zos ntawd mas muaj vaj muaj tsev zoo zoo, muaj ib lub tsev loj loj. Ob tug hluas thiaj hais tias, Niam tij, peb txiv huab tais lub tsev yog lub tid na, peb yuav mus lawm tid ntag. Mus txog rau tid ces neeg coob coob ib yam li saum neej no lauj. Lawv twb tuaj ua nqaij haus dej haus cawv qw los vaj vaj lawm ntag. Ob tug hluas ntawd coj kiag tus niam poj Hmoob ntawd mus txog ntua ces txawm mus hais kiag txiv huab tais tias, Txiv huab tais, tam sim no wb mus tos tau tus poj niam uas koj kom wb mus tos tuaj ua niam tais ntsuab lawm na, tuaj txog lawm. Txiv huab tais qhib plho qhov rooj coj kiag tus poj niam Hmoob ntawd mus zaum rau hauv tsev. Mus zaum kiag rau hauv tsev ces txiv huab tais ntawd txawm hais kiag kom nws ob tug tub ob tug ntxhais nqa kiag ib co zaub ib co mov txiv hmab txiv ntoo coj los mus rau tus poj niam Hmoob no noj. Ces txiv huab tais thiaj los mus zaum nrog tham kiag hais tias, Tus me ntxhais, zoo siab koj tuaj txog hauv kuv teb kuv chaw no. Qhov kuv kom lawv tuaj tos koj twb vim yog kuv tus tub nws mus yuav tau ib tug nyab nyob txawv nroog. Kuv tsis muaj ib tug ntxhais yuav mus ua niam tais ntsuab kom tsim nyog. Hnov xov txog hais tias koj no mas yog ib tug neeg txawj hais kwv txhiaj, koj yog ib tug neeg zoo nkauj, kuv thiaj li kom kuv cov tub txib tuaj tos koj. Zoo siab hnub no koj tuaj raws nraim li kuv txoj kev txib kuv txoj kev thov lawm. Kav tsij noj ywj siab haus ywj siab, tag kis peb yuav mus ua tshoob ua kos lawm. Ces ua rau tus poj niam Hmoob ntawd ces ntshai ntshai kawg nkaus tsis pom qab ua cas thiaj li mus nrog lawv noj zaub noj mov. Noj zaub noj mov tag nws los mus ntsia cov neeg tuaj coob coob tuaj zaum haus dej haus cawv mas tus yuav luag rua ncauj u los muaj, tus niag qaug cawv ua ntsuav ua ntsws ib yam nkaus li peb noj tshoob noj kos saum neej no ntag no na. Ces nws mus nyob nyob zoo siab yeej tsis muaj qhov pw li na. Zoo siab ces lawv cia li hais tias, Txog caij txog nyoog lawm ces peb yuav mus ua tshoob ua kos lauj. Sawv daws ces los mus tawm dwb daws, muaj niam txiv mej koob thej cos, muaj tub pej qhuas tib si no na. Lawv tawm plaws ntawm txiv huab tais lub tsev ntawd mus ua tshoob ua kos. Thaum lawv tawm mus rau sab nraud lawm, lawv tsis yog caij dab tsi ne, lawv hais tias caij nkoj. Caij nkoj tab sis mas ntsia lub nkoj zoo nkaus li daim nplooj tsawb. Peb plaub leeg mus zaum rau saum ib daim, plaub tsib leeg mus zaum rau saum ib daim, lawv kuj mus coob coob mus txog li ntawm 15 rau leej nkaus no na. Cas thaum mus ntawd mas ya li ya xwb lauj, nrov hlej tim ub nrov hlej tim no zoo nkaus li tus dav los mus yuj saum ib ntas ntuj xwb no na. Mus lawm ib ntsais muag thiaj li mus txog rau puag tom qhov chaw lawv mus ua tshoob. Mus ua tshoob rau tod ces nyob li ntawm tus niam tais poj Hmoob lossis tus poj niam Hmoob no mas, thaum nws ua neeg nyob mas nws yeej keev mus ua niam tais ntsuab lawm na. Txoj kev ua niam tais ntsuab, txoj kev cai nws yeej paub txhij paub txhua lawm. Ces nws mam li los mus yuav nws tus txiv. Nws mus ua niam tais ntsuab rau hauv, nws twb tsis paub hais tias yog nws mus rau hauv zaj teb thiab, nws tsuas hais tias lawv tuaj thov nws mus ua niam tais ntsuab xwb na. Ces nws yeej mus ib yam nkaus nws nrog nraim lawv tus nyab, tab sis mas lawv tus nyab ntawd kauv phuam zoo zoo, pheej pom ob sab plhu thiab ob lub qhov muag ntau. Tus nyab ntawd mas tsis tshua hais lus kiag. Tus nyab mus txog qhov twg, tus poj niam Hmoob no mus txog qhov ntawd ua ke nraim. Lawv mus noj tshoob noj kos mas mus haus dej haus cawv, kuj muaj cov tub hluas tuaj mus txhaus dej txhaus cawv rau tus niam poj Hmoob no kawg nkaus thiab. Tab sis mas lawv muaj ib tug uas lawv pab mus ua tshoob ntawd hais rau cov tub hluas hais tias, peb tus niam tais ntsuab no peb coj txoj kev deb tuaj na, nej yuav haus dej haus cawv mas haus kom raug txoj cai, tsis pub nej yuav los mus chwv nws li ub li no na. Ua kom raug txoj cai, yog nej ua tsis raug txoj cai tej zaum peb xyuas txoj kev cai thiab. Kuj ho tsis muaj ib tug neeg yuav los mus kov txog ntawm tus poj niam Hmoob no kiag na. Tiam sis hais txog qhov noj mov txog haus dej haus cawv ces lawv yeej los mus ua tsim nyog kawg nkaus thiab. Mus ua tshoob ua kos tiav loo raws li kab tshoob kev kos thiaj rov qab los txog rau ntawm txiv huab tais ntawd lub tsev los mus xaus tshoob xaus kos tag. Los mus xaus tshoob xaus kos tag lawm ces txiv huab tais thiaj hais rau tus poj niam Hmoob no hais tias, me ntxhais, zoo siab tshaj plaws uas koj yog ib tug neeg mloog lus, kuv yeej pom txog koj txoj kev ib txwm ua niam tais ntsuab lawm. Hnub no koj tuaj pab kuv kawg nkaus lawm, yuav xa koj rov qab ua li koj ho xav tau dab tsi? Tus poj niam Hmoob thiaj hais tias, txiv huab tais, kuv tsis xav tau dab tsi, thov nej xa kuv rov qab xwb. Kuv tuaj tau ntev lawm, kuv txhawj txhawj txog kuv ob tug me nyuam, kuv txhawj txog kuv lub vaj lub tsev, txhawj txog kuv tej qaib tej npua, tshuav kuv tej qav tej nuam, kuv maj rov qab lawm, thov nej xa kuv rov qab. Txiv huab tais thiaj hais tias, me ntxhais, yog koj tsis yuav dab tsi los tsis ua li cas, tab sis koj lub txiaj lub ntsig kuv yuav nco ntsoov es rau saum kuv lub nrab qaum. Tom ntej no koj tsis muaj dab tsi vam txog kuv los tsis ua cas, koj muaj dab tsi vam txog kuv, koj hais txog kuv yuav tuaj pab koj ib yam nkaus. Txiv huab tais thiaj li hais kiag nws ob tug tub txib uas yog ob tug tuaj tos tus poj niam Hmoob no, neb cia li xa tus me ntxhais no rov qab mus, tsam nws maj maj lawm. Ob tug hluas ntawd los txog ntua ces nkawd txawm hais kiag hais tias, niam tij, koj qi muag na, thaum twg wb kom koj rua muag koj mam li rua muag. Nws thiaj qi muag kiag ces hnov nrov vwg los mus, hnov tej me huab me cua mas hlais tej pob ntseg zawm zaws nplooj hmab nplooj ntoo, hlais tej me cej npab rhij rhej, tib ntsais muag xwb. Ob tug hluas ntawd hais tias, niam tij, koj rua muag peb tuaj txog lawm. Ua cas nws rua muag kiag nws txawm siv los mus nyob rau ntawm nws lub vaj npua lawm thiab. Thaum nws rua muag kiag nws txawm siv pom tus poj niam uas ob tug hluas ntawd coj tuaj, ho twb tuaj nyob rau ntawm nws lub vaj npua, nqa nws lub thoob tuaj rau ntawd lawm thiab. Nws ntsia tus poj niam ntawd ces zoo nkaus li nws thiab ntag. Nws thiaj xav tias npab ua cas tus poj niam no ho yuav mus ceev tag npaum li no. Ob tug hluas ntawd xa kiag tus poj niam Hmoob los txog rau ntawd ces nkawd txawm hais tias niam tij, wb xa koj los txog koj qhov chaw lawm, wb tus neeg los wb yuav coj rov qab. Zoo siab na niam tij na, koj kuj yog ib tug neeg mloog lus, koj kuj mus raws li wb txoj kev wb tuaj thov koj. Yog koj tsis mus raws li wb txoj kev thov ntshe txiv huab tais yuav cem wb kawg nkaus. Zoo siab uas koj mus pab peb txoj hauj lwm tiav hlo lawm es xa koj rov qab los txog qhov no, es koj mus koj vaj koj tsev thov kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo, peb yuav rov qab lawm. Thaum ntawd ces mam li rov qab ua rau tus poj niam Hmoob no cwb meej meej, nws thiaj tias tsis ua cas, kev sib pab xwb ces peb yeej sib pab kom kawg lub siab lub ntsws, ntshe peb ho muaj mob peb sib pab tsis tau xwb, yog tsis muaj mob ces yeej sib pab tau kawg. Sib tham tas li ntawd ces tus poj niam Hmoob ntawd nws kuj mus tau ntev lawm thiab nws maj maj, nws thiaj los mus tsawv nkaus nws lub thoob. Thaum nws los mus tsawv nkaus nws lub thoob ntawd, nws mloog nyob rau pem nws nrab qaum hnov nrov xuav. Nws ntsia kiag ces ua cas muaj peb tug nab. Peb tug nab ntawd mas kuj tsis loj na, luaj nkaus ntiv taw xwb. Peb tug nab ntawd zoo ib yam cia li khiav sib raws rau pem lawm. Ua rau tus poj niam Hmoob ntawd ntshai kawg nkaus, nws tsawv nkaus nws lub thoob, nws cia li nqa nws lub thoob ntawd taug kev rov qab los rau tim tsev. Los txog tim tsev nws ntsia nws ob tug me nyuam uas ua si ntawm qhov rooj. Tus yau mas twb tsis tshua tau paub tab pes tsawg, tus loj ces twb paub paub tab lawm, txawm hu tias, Au, kuv niam twb los lawm, kuv niam twb los lawm. Nws ncaj nraim mus muab nws ob tug me nyuam ntawd puag kiag, muab coj los mus nwj coj los mus khawm kiag. Nws mus lawm nws kuj ntshai kawg nkaus tias tsam nws ob tug me nyuam muaj teeb meem. Tab sis nws los txog nws los muab nws ob tug me nyuam khawm nwj tag, nws ntsia kuj yog nws ob tug me nyuam thiab, nws txawm nug tias, Me nai, neb puas tau mov noj na? Ob tug me nyuam hais tias, Niam, wb tau noj kawg los mas es koj twb ua rau wb noj lawm ne. Nws thiaj nug nws ob tug me nyuam hais tias, Es me nai, tau muaj ob hnub peb hnub no neb puas pom neb niam? Niam wb pom kawg, wb niam twb los nrog wb nyob, los ua mov rau wb noj, ua nqaij rau wb noj xwb lauj niam lauj. Es neb puas pom tus ntawd zoo li cas, nws puas paub ua hauj lwm? Nws ua hauj lwm es niam twb yog koj ne, ua cas koj hais li ntawd? Es koj twb los nrog wb nyob, koj twb puag wb pw, koj twb ua zaub ua mov rau wb noj ne. Ces thiaj ua rau tus poj niam Hmoob no xav tias, Au, yog li no mas kuv txoj kev mus niam tais Ntsuab zaum no mas kuv tsis yog mus rau saum neej na, kuv mus rau hauv zaj teb zaj chaw lawm. Zaj thiaj li muab lawv ib tug neeg txia los mus ua tus poj niam Hmoob no, thiaj li thooj nkaus nws los mus zov nws lub vaj lub tsev, los mus ua zaub ua mov rau nws ob tug me nyuam noj, los mus pub nws tej qaib tej npua. Nws thiaj los mus xyuas hauv nws tej vaj tej tsev ua cas muaj zaub npua tshiab khiv, pem yias los hau tau npau qhauv tshiab khiv thiab. Nws xav xav, o, nws ruam tag tsis paub li cas li. Nws thiaj li mus noog cov neeg nyob rau ntawm lawv lub zos ob cag ob ncig nyob rau qab vaj sib tog hais tias, Tau muaj ob hnub peb hnub los no, nej puas pom muaj ib tug poj niam los nyob rau hauv kuv lub tsev? Lawv hais tias, Peb tsis pom, peb tsuas pom koj xwb a. Es peb twb pom koj nyob li qub, koj twb los mus ua hauj lwm fab taw ntsos rau pem rau nrad los mus ua zaub ua mov rau koj ob tug me nyuam noj pub koj tej qaib tej npua ne, es koj hais tias pom ib tug poj niam no puas muaj poj niam tuaj qhov twg tuaj? Ces tus poj niam Hmoob no thiaj xav tias, Ub, yog li mas cov nyob rau hauv zos no lawv tsis paub thiab lauj. Lawv txawm pom tus poj niam ntawd los lawv hais tias yog kuv, tab sis qhov tseem ceeb tiag mas kuv no kuv mus ua niam tais ntsuab rau ib teb chaws, tsuas yog muaj ib tug neeg tuaj zov kuv lub vaj lub tsev xwb. Ces txij thaum tus poj niam Hmoob nws mus noog cov kwv tij nyob rau ntawd hais tias, Nej puas pom muaj ib tug poj niam tuaj nyob rau hauv kuv lub tsev no? Lawv thiaj nug hais tias, Ua li cas koj nug li ntawd? Nws thiaj li mam muab piav qhia raws li kuv tau muab piav uas zaj dab neeg thaum pib los txog rau thaum xaus no hais tias, yog nws mus pub npua es nws mus ua niam tais ntsuab rau puag tim zaj teb zaj chaw lawm. Lawv hloov ib tug neeg tuaj ua thawj thooj nws, tuaj zov nws vaj nws tsev, tuaj pub nws tej qaib tej npua tau peb hnub peb hmo. Lawv tsis ntseeg li na, lawv hais tias, Koj dag xwb. Tau muaj peb hnub peb hmo los no peb yeej pom koj los mus pub koj tej qaib tej npua los mus zov koj me nyuam cheb qab vaj tsib taug rau pem rau nrad, twb yog koj xwb, ua cas koj hais li ntawd? Los nws yeej hais tias, Tiag tiag li lauj, nej tsis ntseeg ces kuv coj nej mus xyuas tim cov qhov zeb tid. Nws thiaj coj lawv mus txog rau tim cov qhov zeb. Mus txog rau tid mas kuj tsis pom dab tsi thiab, tab sis mas nws tsuas piav hais tias, Kuv tuaj txog qhov no na, lawv coj kiag kuv mus qhov no rau hauv lawm. Tab sis thaum yuav mus qhov no rau hauv mas lawv kom kuv qi muag, ho thaum lawv xa kuv rov qab los los, tos nco xwb ces kuv ho twb los txog rau ntawm lub vaj npua no lawm. Ces cov neeg ib txhia kuj ho ntseeg ib txhia kuj ho tsis ntseeg. Qhov lawv tsis ntseeg mas vim hais tias tau peb hnub dhau los mus ntawd, lawv yeej pom tus poj niam Hmoob no los mus ua qav ua num nyob rau hauv nws lub vaj lub tsev, thawj thooj nws thiab ces lawv thiaj tsis ntseeg. Tab sis ntawm nws tus kheej ces yog 100 feem pua uas nws tau mus ua niam tais ntsuab ib zaug rau hauv zaj teb zaj chaw na. Ces txij thaum ntawd los mus cov Hmoob lawv sawv daws los mus nyob rau ntawm lub zos Pha La ntawd, ho nws ho poob los mus rau ntu lub teb chaws yuav pib muaj kev tsov kev rog, lawv ho khiav tawm los mus rau ib qho lawm thiab. Es zaj no ces tsuas muab tham los tso tseg li no thaum kawg no. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom nkauj muam phooj ywg uas nej sawv tau muaj lub sij hawm yuav muaj nuj nqis los mus koom nrog rau kuv nyob rau zaj no. Lub sij hawm thaum pib los mus txog rau lub sij hawm thaum xaus thiab thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib rau lub sij hawm tshiab tom ntej no.